Apa itu? Apa itu semanda geduk? Nah, ini agak berbobot sedikit ini. Nanyanya, nggak usah lagi seputaran kelapa, udah lewat ya. Nah, jadi kita ini ada yang nanya ini, apa itu semanda geduk? Jadi semanda geduk itu yo, ibaratnya kam ngajong, jadi kam di aku andah si bebai. Oh, digelaknya semanda, bakas nutuk bebai. Oh, digelaknya semanda. Tapi wat istilah semanda geduk. Nah, istilah nih udah sebenarnya mah ngeduk semanda geduk udah, tapi karena istilah kam gawo. Jadi semanda geduk hudi selalu istilah dibuat sama orang-orang di orang-orang kampung itu. Semanda geduk itu orang yang udah ikut pihak perempuan, tapi dia jarang tinggal di rumahnya perempuannya, sering mulang midi lambane hulun tuhane luot si bakas. Nah, khatong ki aga nabuh. Nah, paham kuti? Jadi semanda geduk sa khatong ki aga nabuh. Nah, enduh dah saya tabuh mak pandainya ki ani cerita ni tuyuk-tuyuk kam tumbai. Wow, kadu ko semanda geduk ni ko ne. Ya, aku tanya api lah semanda geduk sa. Khatong ki aga nabuh, ha. Kena yo. Semanda geduk. Nah, ne cerita tumbai na sa kadu. Si bake. Ki aga nanya. Semanda geduk kadu togo dija, dang lagi kejang-kejang. Api ki ane bahasa kuti. Si orang yang menikah ikut perempuan itu namanya semanda. Tapi kalau semanda geduk itu memang nggak ada, tapi ada istilah semanda geduk datang kalau mau nabuh. Enggak tahu nabuh beduk kalau mak ngertinya. Dia sudah pasti dia ikut perempuan, tapi dia jarang tinggal di rumah perempuannya. Itu aja.